Pano ndi pa Nyasa VoiceBox, platform imene ndithu timafuna kupereka mpata kwa Amalawi kuti azitha kukamba zakukhosi pa nkhani zokhudza ndale, kuyendetsa bwino kwa dziko komanso kutsatira bwino kwa malamulo kuno kwathu ku Malawi. Ndiye pano tabwera ndi nzika yokhudzidwa imene ikunena kuti iwowo saona chinthu cha phindu chimene timakhalira Amalawi pa 14 May chaka china chilichonse kuti tizikumbukira Olemekezeka mtsogoleri wa dziko lino a Hastings Kamuzu Banda. Akunena kuti Kamuzu Day kunoko ilibe ntchito chifukwa chokuti pa nthawi yawo a Kamuzu adalephera kuika maziko abwino kuti dziko la Malawi litukuke ndipo ngati ife a Malawi tikumana ndi mavuto ngati azachuma komanso anjala ndi chifukwa chokuti a Kamuzu Banda pa zaka 31 zimene akhala president adalephera kuika maziko amphamvu otukula dziko lino. Ndiye tikhale limodzi kuti tiwamvere amenewa chifukwa chimene iwowa sapangira celebrate Kamuzu Day pano pa Nyasa VoiceBox. Kuchokera 1964 pamene dziko la Malawi linalandira ufulu wodzilamulira okha kuchokera kwa atsamunda, mtsogoleri amene analamulira nthawi imeneyo anali Kamuzu Banda, amene kufikira kuchoka kwake pa mpando chifukwa cha multiparty democracy analamulira zaka 31. Koma mu zaka zimenezi 31 zimene Kamuzu analamula dziko la Malawi, sanakwanitse kumanga referral hospital. Even iyeyo anakafera chipatala cha ku South Africa, Garden City. Maziko omwe anadzala atsogoleri amene analamula nthawi ya Kamuzu m'mayiko ena monga Zimbabwe, South Africa, Ghana, Tanzania, Zambia anali maziko olimba kuti ma president amene anasatira sanavutike kutukula mayiko awo. Kunali atsogoleri amene analamulira nthawi ya Kamuzu ngati Mwalimu Julius Nyerere, Kwame Nkrumah, komanso president wa ku Zimbabwe amene anamwalira posachedwapa, anayala maziko amphamvu ngati ma dual carriage, misewu yokongola, nyumba zitalizitali zimene Kamuzu anakanika kupanga ku Malawi kuno. Choncho mavuto amene Malawi ikukumana nayo kuti panopa tidakamangabe misewu, tidakapangabe struggle kuti tikhale ndi referral hospital yamphamvu ku Malawi kuno, mavuto amene anayambisa ndi Kamuzu, chifukwa 31 years yonseyo sanapange cholozeka china chilichonse. Lero pa 14 May ndimadusa pa Shoprite kulowera m'Blantyre ndi ana. Ana andifunsa pakuchitika chani pa stadium. Ndawauza kuti pa stadium lero pali anthu amene asonkhana kuti akondwerere moyo wa munthu amene anapha anthu mdziko lino la Malawi. Munthu amene ndi Kamuzu. Mukuona kwanga ndikuona kuti ana amene akubadwa pano sitikuwaphunzitsa khalidwe labwino, kunena kuti Kamuzu anapha anthu ambirimbiri amene ankasusana naye, and lero tasonkhana kuti tikondwere moyo wake wa munthu amene ankapha munthuyo, a murderer mu Chizungu. Malawi is a sorry nation. Tiziwauza bwino ana athu zambiri ya Kamuzu, kuti munthu amene anali munthu woyipa amene anakumba madamu ang'ona m'Malawi muno ndikumayikamo anthu osalakwa ndikumadyesa ng'ona. Amagwira anthu through his instructions ndikumawazunza, detention without trial, chifukwa choti anasemphana nawo maganizo. Ngakhale kungomva chabe kuti uyu amakuti kwanani, anthu amenewo amagwidwa ndi kusekedwa ku ndende. And lero popanda manyazi tasonkhana pa stadium nkumaononga ndalama za Malawi mpaka 90 million kukondwerera munthu amene anaononga ndi kupha miyoyo yambirimbiri ku Malawi kuno. It's a shame to Malawians. Tikufuna tinene apa poyera ngati ma concerned citizens kunena kuti chisangalalo chimenechi ndi chopanda pake, ndi cha usatana ndipo chopanda sogolo, chifukwa munthu uyu tonse tikumudziwa khalidwe lake. Ndanena kale kuti anthu amene analamula nthawi ya Kamuzu m'mayiko ena anayika maziko onena kuti mayiko ndotukuka pano. Kuno ku Malawi lero tikupanga struggle ndi chakudya, tikupanga struggle ndi misewu, tikupanga struggle ndi infrastructure, chifukwa munthu amene anakhutitsa mimba yake pomanga Kamuzu Academy ya personal ndi zinthu zina zambirimbiri, osati kutukula Malawi. Choncho kumkumbukira munthu amene ndikulakwa ndipo ndi usatana. Ana athu tiwauze history yabwino ya munthu ameneyi amene analamulira dziko la Malawi ndikuliyika pa umphawi chotere pa zaka 31. Mukhale ndi tsiku lopambana, Malawi amene muli oganiza bwino, amene simunapite ku stadium kukakondwerera munthu ameneyi, a murderer Kamuzu. Ambuye akudalitseni. Zikomo kwambiri.